Zoo siab hnub no kuv yuav los hais txog ib nqe lus txhawb siab rau peb sawv daws tau mloog. Txawm kuv yuav hais tau tsis zoo los thov nej zam lub txim pub thiab. Muaj ntau zaus peb pom lwm tus quaj, peb luag, peb thuam lawv hais tias ruam thiaj quaj, ruam thiaj nco. Tab sis tus mob ntawd twb tsis yog peb, peb yuav ua cas paub? Thiab to taub tias tus quaj ntawd tab tom mob npaum li cas. Tej zaum peb yuav xav tias qhov teeb meem nws tau txais ntawd yog ib qho teeb meem me me xwb, tab sis qhov teeb meem ntawd yog ib qho teeb meem loj heev rau tus neeg uas nws tau txais ntawd. Yog hais tias hnub no peb tsis tau nyob rau nws qhov chaw, peb tsis txhob maj mus txiav txim rau nws tias teeb meem me me xwb, ruam thiaj quaj, ruam thiaj nco, ruam thiaj mob. Tab sis muaj ib hnub yog koj kiag lawm ne, tsam hnub no yog luag, tag kis yog peb. Vim teeb meem tsis xaiv ntsej muag, tsis xaiv tus muaj tus pluag. Peb ua neeg nyob paub hnub no tsis paub tag kis. Tig los siv lo lus zoo txhawb nws lub zog xwb zoo dua. Kuv vam tias yuav pab tau koj thiab tau kuv tsis ntau los me thiab. Ua tsaug. Peb mam li los sib ntsib nyob rau lwm zaj uas kuv yuav los piav tom ntej no. Yog hais tias koj ho nyiam txog kuv kab lia hais thiab, thov koj pab nias lub tswb los yog nias subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug.